Pošto smo puno vremena sada proveli već ovde, predlažem da krenemo na jedno putovanje. Prvo zažmurite i zamislite da se probudite u stanu u kome neko kuva pekmez od smokava, neko čisti, neko svira gitaru, neko priča, neko peva, neko riba kupatilo, a neko spava. Delo je prilično nemoguće i prilično haotično. Međutim, takvo jedno mesto zaista postoji i takvo jedno mesto se naziva Putnička kuća. Kada sam prvi put čula za Putničku kuću, bila sam potpuno oduševljena i fascinirana. Pročitala sam na sajtu Kluba putnika Srbije o tome, a Klub putnika je jedna organizacija koja se bavi samostalnim istraživačkim i kreativnim putovanjima i okuplja više članova na sajtu koji onda komentarišu, dele iskustva i svoje priče na putovanjima. Dakle, na tom sajtu sam pročitala da je Putnička kuća te godine u Istanbulu i rešila sam da odmah kupim kartu, da leto definitivno provodim u Istanbulu, gde do tada nisam bila. I zaista sam otišla i provela to leto 5 dana u Putničkoj kući. A onda kada sam pričala prijateljima da ću ići u Putničku kuću i da je to jedno mesto u Istanbulu, svi su me začuđeno gledali i nije mi baš bilo najjasnije šta je to Putnička kuća. Pa evo, sad ću pokušati da vam objasnim. Dakle, Putnička kuća je jedno mesto u nekom gradu, iznajmi se stan na 2 meseca i mogu da dođu svi putnici koji žele, znači otvoreno je svim ljudima koji su zainteresovani da tamo potraže svoje prenoćište. Naravno, moraju se prijaviti preko sajta Kluba putnika, ali je otvoreno za sve ljude. Tu mogu da onda istraže region, da proputuju malo okolo i da im to služi u neku ruku kao baza gde će moći da prenoće. Ali ne samo i prenoće, ali o tome ću kasnije. Dakle, moji prijatelji su me onda pitali, to tako sve sjajno deluje i zvuči, ali odakle daju pare za to? Ko će da da pare da se iznajmi stan na 2 meseca? Onda sam pokušala i to da im objasnim da se ovakav jedan projekat Putničke kuće finansira putem donacija. To je za Srbiju malo čudno da kažem, jer taj pojam crowdfunding na engleskom nije toliko odomaćen ovde kod nas, pa u tu ruku smo i mi malo bili skeptični kada smo to počeli da organizujemo, da li će tako nešto uspeti. Ali evo, ne bi bilo ovde da nije uspelo, tako da već 2 godine je Putnička kuća uspešno realizovana. Donacije su sakupljene tako što su putnici, ljudi, entuzijasti kojima se ideja svidela, uplaćivali na jedan račun i sakupili smo dovoljno sredstava za iznajmljivanje stana. Takođe, moglo je da se donira i u samoj Putničkoj kući. Ovo je jedna fotografija načina na koji smo prikupljali donacije u Putničkoj kući u Istanbulu. I taj novac koji smo sakupljali nije samo bio trošen za iznajmljivanje stana, nego i za račune koji su pristizali za tih 2 meseca, ali isto tako i za neke potrepštine kao što su brašno, šećer, gel za tuširanje i ostalo, što bi koristilo svim putnicima, da ne morate, ako idete baš na 3-4 dana, vučete brašno sa sobom ili šećer. Dakle, moram da pomenem takođe i da nisu finansirali samo ljudi koji su dolazili u Putničku kuću, nego je putnici donacije su pristizale od putnika i ljudi kojima se jednostavno svidela ideja, tako da smo imali više donacije ljudi koji nisu došli, a uplatili su 5 evra, 2 evra, 50, nebitno, zato što im se ideja zaista dopala. Takođe, prijatelji su me pitali, a dobro, zašto niste onda pokušali da nađete neke sponzore i tako kada ste mogli, jel tako? Pa moram da kažem da nažalost jesmo, ali nismo naišli na neki dobar odaziv, a to, kao što ste čuli danas, od Sanje nije tako neuobičajena situacija. Cilj Putničke kuće je da se putnici iz celog sveta
međusobno upoznaju, da se povežu, da razmene iskustva, svoje priče, a to je samo jedan mali korak ka ostvarenju istraživačkih, kreativnih i samostalnih putovanja, što je također jedan od ciljeva Kluba putnika Srbije. Ali hajde sada da odemo malo u Rusiju. Kažem, nažalost, ideja putničke kuće nije potekla od nas, ali s obzirom da je ideja vredna širenja, saznali smo za nju preko jedne organizacije iz Rusije koja već godinama organizuje ovako nešto slično kao što je putnička kuća, samo što se kod njih zove Dom za svakoga. I ove godine, recimo, njihov Dom za svakoga bio u Meksiku. Također, često su nas i pitali, a kako izaberete mesto gde će biti putnička kuća? Pa ima nekoliko kriterijuma. Jedna stvar je što ne bira jedan čovek, aha, sada idemo u Istanbul i to je to. Nego se takva jedna ideja postavi, opcija recimo grada u kome će ove godine biti putnička kuća, postavi se na forum Kluba putnika i putnici, članovi i također bilo ko je zainteresovan da to leto provede u putničkoj kući su dobrodošli da komentarišu, da zajedno vidimo, procenimo da li je baš to najbolje mesto ili možda neko drugo. Također, drugi od kriterijuma je taj što to mesto ipak ne bi trebalo da bude neko preskupo, s obzirom da budžet za sada nije dovoljno velik. I treća stvar je što se trudimo da mesto na kome je putnička kuća bude na raskrsnici puteva, tako da mogu ljudi koji putuju da istražuju i druge delove sveta, dakle da ne bude, da iz tog mesta možete da odete na dalje zanimljivije i značajnije možda kulturno-istorijske destinacije. Hajde sad da vam ispričam kako je to bilo u Istanbulu. Istanbulska putnička kuća je organizovana prošle godine u julu i avgustu i bilo je za ta 2 meseca 224 ljudi koji su spavali u putničkoj kući. Tokom jedne noći je bilo 27 ljudi iz 36 zemalja. Ovo su zemlje iz kojih su dolazili putnici. Uspeli smo da sakupimo nešto više od 2000 evra, a da potrošimo malo manje, 1517, tako da smo ostali u plusu za sledeću putničku kuću. Također, evo jedan isečak iz putničke kuće da vidite kako to izgleda. Ovo je spavanje, dakle jedna zora, ljudi su spavali na terasi, a stan je bio trosoban, ali ne toliko velik. Možda je to bilo baš to veče sa 27 ljudi, nisam sigurna. Ovo je jedna manja soba. Zatim idemo u hodnik koji vodi ka jednoj sobi koja je bila u neku ruku i zajednička prostorija i tu se nalazile mape, razne informacije koje smo kačili po zidovima da putnici mogu da se snađu ako im zatreba. I onda sledi kuhinja. I još jedan izlaz na terasu. Najmlađi posetilac je putničke kuće u Istanbulu, ima 8 godina, a najstariji 61. Eto, to su neki statistički podaci za Istanbul. Ja moram da pomenem da kada sam otišla, provela sam u Istanbulu 5 dana, kada sam otišla tamo, očekivala sam zaista, pored toliko ljudi, da će biti haotično i dosta prljavo. Moram da pomenem da sam se prilično iznenadila. Naravno, svako pere svoje posuđe. Možete oprati i nečije tuđe, naravno, niko se neće ljutiti. Ali meni se desilo da sam ostavila svoju šolju i pomislila sam opraću je za 10-15 minuta samo da nešto obavim. Kada sam se vratila, moja šolja nije bilo, neko je oprao. Tako da zaista vlada ta neka divna društvena atmosfera. A kako je to bilo u Granadi ove godine? Putnička kuća u Granadi se završila prije samo 12 dana. Dakle, trajala je u avgustu i septembru ove godine i bilo je 216 osoba koje su provele
nekoliko dana u putničkoj kući, mislim sve ukupno je bilo 216 i opet je bilo 27 ljudi po noći, taj broj nam izgleda nešto ostaje. A potrošeno je ovog puta nešto malo više nego što smo uspeli da sakupimo, potrošeno je 2230 evra, izvinjavam se, da, potrošeno je 2230 evra, sakupljeno je nešto manje, dakle 2150 eura. Najmlađi posetilac ove godine je bila jedna devojčica koja je imala samo 14 mjeseci. Možete vidjeti njenu fotografiju. A evo i... Često su u putničkoj kući u Granadi organizovane razne večere. Kao što sam već pomenula u svojoj biografiji, ja volim da jedem i da probam različite stvari. U tome zaista uživam, a imala sam zaista mnogo prilika da u tome uživam u Istanbulu, zato što su ljudi spontano želeli da podele neku hranu iz svoje kulture, da nešto pripreme i svi koji su se tamo zadesili mogli su da isto probaju nešto novo, da saznaju neke drugačije ukuse, da kažem. Često su se te večere završavale svirkama, pa evo kako to izgleda u putničkoj kući. Svako je iskoristio ono što je mogao. Tanjiri, sve je dolazilo u obzir. I posle svih ovih podataka opet deluje prilično, možda se čini da će biti neorganizovano ili nešto slično i da možda putnička kuća, ne znam kako vi to zamišljate posle ovakve priče. Ja bi, da sam ovo čula, verovatno bilo i dalje zbunjena. Ali radi se o tome što u putničkoj kući ne postoje gosti, svi su domaćini. Naravno, postoje razne poruke i pravila koje primite mailom kada se prijavite, a i poruke, kažem, koje su polepljene po kući. Nisu to nikakve komplikovana pravila, niti stroga, jednostavno da bi putnička kuća mogla da živi. Znači da ne budemo glasni tokom noći, jer to je ipak iznajmljen stan, tako da komšijama ne smetamo. Da se izuvamo kada uđemo u kuću, jer zamislite 20 ljudi, ako se ne izuje jedan dan, čistila sam, samo ću vam to reći. I također su tu neke poruke zelenog tipa kao što su da štedimo vodu, da isključimo svetlo kada nam ne treba i slično, što ne samo smanjuje račune, nego naravno čuvamo planetu time. A evo primjer jedne takve poruke na zidu u Istanbulu. Sa sobom sam također ponela i knjigu utisaka koju smo imali za vreme obe putničke kuće, možete da prelistate tokom pauze. I tu su ljudi ostavljali svoje utiske, mišljenja, crteže, lepili su razne stvari, nalepnice i tako. Na osnovu toga smo i radili neke statističke podatke. Moram da ispričam i priču o frižideru, pošto smo imali zanimljivu situaciju u Istanbulu, imali smo jedan veliki frižider i ljudi su stavljali svoju hranu, naravno i uzimali svoju hranu. Međutim, desilo se kad putnici odu da ne uzmu svoju hranu, ali jednostavno više ne treba, onda se nakupila neka tako hrana koja na kraju nije bila ničija. Zamislite tu hranu kad stoji dugo u frižideru, haos. Tako da smo to rešili da unapredimo u Granadi i onda smo uzeli jednu policu iz frižidera i rešili da to bude zajednička polica. Dakle, mogli ste tamo da ostavite hranu koju više ne želite, koja vam ne treba kada odete, kada napustite kuću ili jednostavno ručak koji želite da podelite sa nekim. Ispostavilo se da je to fenomenalna ideja zato što su putnici koji bi došli uveče kada nije radio supermerkator, to je supermerkado se zove u Španiji, izvinjavam se, nisu imali što da jedu i nisu nikada bili gladni. Sada bih vam pokazala jedan snimak našeg prijatelja Moahiba. Knjiga utisaka je prepuna priča ljudi i verujem kada je prelistate da ćete zaista biti poneseni njihovim svim duhom i putovanjima i iskustvima. Moahib je nažalost proveo u Istanbulu nešto više od mjesec dana.
Kažem nažalost zato što nije mogao da se vrati kući. Moahib je iz Sirije i kada smo bili u Istanbulu izbio rat u Siriji, tako da smo mu pružili prenoćište koliko god smo mogli i dok je trajala putnička kuća, on je bio u putničkoj kući. A evo njegovog snimka. I told you, basically I feel it as a community, as a place to share ideas, to meet new people and new culture, and I suggested that they change the name from Serbia Travel Club to Serbia Travel School, because really you meet a lot of people, a lot of different backgrounds, and you exchange ideas and knowledge by meeting all of those people here. Srećna sam što mogu da kažem ponovo, da je Moahib sada u Beogradu, odnosno trenutno se nalazi u Novom Sadu. Nažalost, nije mogao danas da dođe sa mnom, ali je došao da nas poseti i nadamo se da će moći da ostane što duže. Rezultat putničke kuće. Moram da kažem da smo zaista ponosni što smo mogli da realizujemo ovako neki projekat i u kome u stvari prijateljstva su se podelila, nova prijateljstva su nastala, ispričane su mnoge priče, pokazali smo da zajedno možemo da uradimo nešto lepo iako nemamo velik budžet, a također smo pokazali da smo spremni i da ima dosta ljudi koji su spremni da putuju na malo drugačiji način nego što smo do sada navikli. A evo i što kažu naši prijatelji iz Izraela, ovo je u Grenadi. The most strong feeling of my traveling is being alone. I wanted to travel alone too. But when I arrived here, like in the minute I arrived, it was just like home. It's not. Tunižanke. I don't find it logic to stay in your place, to see all the beautiful things happening in the world, all the beautiful places, and not to want to go there, to feel them, to live it, to share it. Kada provedete neko vreme u putničkoj kući, u gradu koji je potpuno nepoznat, u zemlji koja je nepoznata, državi koja je nepoznata, niste do sada bili, ne poznajete jezik, a ipak pronađete i putnička kuća vam pruži dom, stvori se atmosfera predivna, mnogih prijatelja koji su tu, putnika, ostalih. To je zaista jedno dragoceno iskustvo i pokazuje da smo ovim omogućili da čitava planeta bude naša kuća, a voljeli bismo i da za ovu ideju čuje što više ljudi, jer je zaista jedna ideja vredna širenja i možda će jednog dana biti mnogo putničkih kuća u svetu i moći ćete da odete gde god hoćete na bilo koju stranu i moći ćete uvek da imate hranu i prenoćište, a naravno pozivam vas sve u narednu putničku kuću gde god ona bila. Hvala.